Yuhui guys, jumpa lagi di Raft Toys yeah. Di channel mencari ikan Yo, ayo kita cari ikan lagi guys Bersama Raft Toys Wah itu apaan guys? Wah ini guys, ada bola-bola yang -bola, nol no, Wah guys, guys apaan tuh guys? Oh my god guys, sepertinya Di dalam kolamnya ada ikan guys Wah itu guys, bolanya mengenai ikannya nih Coba kita seruk-seruk ikannya guys Ya itu ikan apa guys ya? Wardah, kepalanya kuning-kuning Wah guys, lihat nih guys Kakak berhasil dapat ikannya nih Wah perhatikan guys, ikannya cantik banget nih Coba kakak tangkap guys ya Oh my god guys ternyata ikan cupang guys Waduh baru sangka kakak dapat ikan cupang yang secantik ini guys Warnanya kuning-kuning dan ekornya merah guys Mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan lihat nih guys jangan-jangan ini bola-bolanya kesetanan kali ya. Kok bisa jalan-jalan sendiri guys ya Mending kita pecahin guys ya Siapa tahu di dalam ada sesuatu guys hmm. Hitung bareng-bareng, guys. Satu, dua, tiga. Oh, my God, guys. Rupanya di dalam ada ikan yang cantik juga, nih, guys. Wadidaw, guys. Ternyata ikan cupang lagi, guys. Waduh kali ini kita dapat... Wah, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita periksa di sekitaran sini guys, pasti masih ada ikan cupangnya guys ya. Wah di, guys, apaan tuh guys? Ada yang nongol nongol guys. Wah didah, guys, tapi cuma kepala guys. Wah itu udah kembali masuk guys. Coba kakak periksa guys ya. Wah guys, apa nih? Wah didah, guys. Rupanya ada kura-kura ninja nya, kura-kura ninja, kura-kura berhasil guys. Wah itu guys. Wah motif perutnya kayak lukisan guys. Cantik banget guys ya kura-kura berhasilnya. Ini termasuk hewan reptil loh, guys. Kita masukin ke dalam wadah guys. Dan coba kita periksa lagi. Wah itu banget guys, wah guys guys apa nih guys, wah ada keloman juga guys di dalam lubang-lubangnya, wah ini loh, wah ini lihat nih guys, kelomangnya bercapit guys, kakak takut banget tangkap yang bercapit, wah mending kita nggak usah tangkap, kelomangnya guys ya, mending kita periksa lagi guys, siapa tahu di dalam masih ada kura-kura, wah ini guys, ada lagi ada lagi nih, wah ini beneran di dalam ada kura-kura ngingjalar ini guys ini adalah kura-kura berhasil guys kecil banget nih waduh kepalanya lebih besar jempol kakak daripada kepala ini guys kepala kura-kuranya kita masukin ke dalam wadah guys ya waduh kita menemukan sepasang si kura-kura berhasil guys di dalam lubang Wah, coba kita periksa lagi guys ya Wah, sepertinya di dalam lubangnya sudah nggak ada yang mau keluar, guys Coba kita lanjut-lanjut di sekitaran sini, guys, ya siapa wah itu apaan, guys? Apaan nih, guys? Wah, guys, guys Perhatikan, guys Di sini ada yang mencoba ngelabuin kakak, guys Dia mencoba berpura-pura jadi apa, ya Jadi jadi ikan, ya Memang ikan, ya Coba kita tangkap, guys, ya Coba kita tangkap, nih Ikannya cantik banget, guys Wah, guys Rupanya ikan cupang lagi, guys Waduh, kali ini kita dapat banyak ikan cupang yang berwarna-warni, guys So, amazing full. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya Dan coba kita ber lagi guys rupanya di sini banyak kolam ikan cupang lihat nih guys sepertinya ada kolam-kolam nih wah ya, mantul guys sepertinya ada ikan besar di dalam kolamnya guys oh my god guys coba perhatikan guys Itu ikan apa guys ya coba kita tangkap guys ya lihat nih guys lihat nih guys wah diau guys sepertinya ini ikan keeper guys ikan keepernya besar banget nih guys wah lihat nih guys sirip-siripnya dinaikin nih guys wah ini sedang masuk ikan predator kali ya kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi wah apaan guys, wah guys berarti kan guys Hah? di sini ada balon guys, wah balonnya berwarna biru guys dan lihat nih guys ekspresi balonnya sedih guys, waduh jangan-jangan balonnya punya banyak masalah nih mending kita pecahin guys biar masalahnya hilang, coba kita pecahin guys ya hitung bareng-bareng satu dua, tiga. wah guys balonnya pecah dan itu apa guys, wah di dalam ada ikan apa nih, coba kita tangkap guys ya, wah guys berarti kan guys ada ikan yang jelek banget nih, ini adalah ikan, wah guys ikan buntal. Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya Kecil-kecil banget nih Dan coba perhatikan guys Sepertinya ada dua guys Waduh lihat nih guys Yang ini lumayan besar guys Biasanya berubah jadi balon loh guys Waduh tapi ini nggak mau Waduh lihat nih guys Lihat nih ada lihat nih guys Wah ikan buntalnya berubah jadi balon guys Lihat tuh guys Lantasan dia jadi balon karena dia berasal dari balon. Wah, ini kan buntalnya jelek banget ya tutup mukanya. Kita masukin ke dalam wadah juga guys ya, biar dia jadi balon-balon. kita masukin dan coba kita cari-cari lagi guys ya. Siapa tadi di sekitaran sini ada balon lagi wah netik, guys. Sepertinya di sini ada kolam kolam Oh my god guys, banyak ikan-ikan di dalam kolamnya guys. Tapi airnya keruh guys, jadi ikannya nggak terlalu kelihatan. Coba kita tangkap tangkap guys ya. Lihat nih guys, lihat nih guys, lihat nih guys ini ikan apa ya? Wah guys guys berarti kan. Waduh ini sepertinya ikan. Wah ini bukan jenis ikan hias guys. Ini ikan yang bisa dikonsumsi. Ini adalah ikan gurame guys. Waduh, guys ikan gurame nya malah lompat nih. Wah guys ikan gurame nya lumayan besar guys ya. Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya. Wah guys ikan gurame nya bersarang di sini guys. Lihat nih guys sepertinya ada lagi nih. Wah guys yang ini ikan apa guys ya? Wah, yang ini ikan pemana bergaris, guys. Wah, lihat nih, guys, warnanya dan motifnya cantik banget, guys, ya. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan coba kita periksa kolam-kolamnya lagi. Wah, ada ikan apa lagi nih, guys? Wah, sepertinya yang ini ikan nila, guys. Wah, bisa digoreng-goreng nih. Tapi masih kecil, guys. Nanti kita besarin dulu, guys, ya. Kita masukin ke dalam wadah dan kita tangkap semua ikan-ikan yang ada di dalam sini. Wah, ikan nila lagi nih. Yeah. Ya, kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan kita periksa lagi, guys. Sepertinya masih ada nih. Wah, yang ini ikan apa ya? Wah ikan sepat guys. Memiliki ikan gurami nih. Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya. Mm. Dan coba kita tangkap-tangkap lagi ikan yang ada di dalam kolam ini Wah guys ada ikan apa lagi nih Wah dido, ikan buntal lagi nih guys Wah dido, dia nggak mau berubah jadi balonnya. ya Wah di mungkin dia lagi mager-mager guys Lihat nih guys sepertinya dia mau berubah jadi balon nih Wah di mending kita masukin ke dalam wadah guys ya, Yang ini masih berubah jadi balon Wah langsung kempis nih guys Wah di kita masukin aja ke dalam wadah guys ya mencoba coba kita periksa lagi guys Siapa tahu ada lagi ikan-ikan di dalam kolamnya guys ya Wah coba guys Ini eh, guys Sepertinya ini gerak-gerak nih Wah bantu guys Wah dido, guys sepertinya di dalam ada sesuatu yang makin luar nih. Wah, guys, di dalam ada ikan buntal, guys. Wah, ikan buntalnya jelek banget. Ya. Wah, itu lumayan besar ya, guys. Kita masukin ke dalam wadah, guys. Dan coba kita periksa lagi, guys. Siapa tahu di dalam masih ada ikan yang mau keluar. Wah, lihat nih, guys. Lihat nih, guys, sepertinya ada yang besar-besar nih. Kakak coba tangkap ya. Wah, guys, rupanya ikan buntal lagi, guys. Kali ini kita dapat banyak ikan unik, guys. Ya, ikan buntal lagi nih. Wah, lihat nih, guys, yang gak mau berubah jadi balon-balon nih. Kita masukin aja ke dalam wadah, guys, ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu masih ada ikan buntal yang keluar keluar di dalam waduh ini apaan guys waduh kakak sepertinya menangkap sesuatu guys wah guys ini bukan ikan buntal guys waduh ikannya panjang panjang wah rupanya ada ikan canda juga guys ikan candanya main bareng sama ikan buntal ya wah lu dua waduh wah, lihat ini guys ikan candanya malah lompat nih kita masukin aja barang ikan buntalnya guys ya mungkin dia sedang bermain Lih, biarin dia habisin permainannya dulu wah, kita coba cari ikan ikan lagi guys ya wah guys guys berarti kan guys di sini ada kolam ikan hias kecil yang berwarna-warni guys wah lihat nih guys ikan hiasnya berwarna-warni ikan apa aja nih sepertinya berbeda-beda jenis guys sepertinya banyak jenis ikan di dalam kolam ini wah coba kita seruk-seruk yang lebih besar ini guys ya mungkin ini adalah ratunya wah guys perhatikan ini adalah ikan mas guys ikan mas koi selair mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita seruk-seruk lagi semua ikan yang ada di dalam kolam-kolam ini wah kakak langsung dapat dua nih guys wah Sepertinya saya pasang ikan pelatih guys Yang ganteng itu adalah ikan pelatih pedang guys Yang betina juga ikan pelatih pedang Tapi nggak ada pedangnya guys Soalnya betina Dan lihat nih guys ada yang hitam-hitam panjang-panjang nih Wah yang ini ikan apa ya Wah rupanya ikan mas juga guys Ikan mas komet Mantap nih kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita tangkap yang demo-demo ini gendut-gendut Ini guys Wah oh, nih guys Wah ada yang perut buncit nih guys Ini adalah ikan Wah ikan mas koki guys Wadidaw kita masih ke dalam wadah guys ya Wadidaw lebih buncit mana ya Di Perut ikan molly balon Atau ikan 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 buntal <tuk> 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 Lihat nih guys yang ini kan molly balon guys Ikannya kembar kembar nih guys Warnanya hitam putih Wah dan lihat tuh guys ada ikan kembar lagi Tapi beda warna guys Coba kita serok serok guys ya Ini ikan ikan apa ya cantik banget guys Bergaris garis guys Wah lihat nih guys lihat nih guys kakak langsung dapat dua nih Wah guys rupanya ada ikan glowfish guys Glow di Sumatera warnanya merah hijau guys cantik banget kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan Coba kita periksa lagi guys Wah, sepertinya sudah nggak ada ikan di dalam kolamnya nih. Mending kita lanjut cari-cari lagi, guys ya. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan lagi, guys. Wah, ini apa, guys? Wah, guys, guys, ada ikan yang naik ke darat nih. Ikannya masih hidup ya. Wah, Lido, lihat nih, guys. Ikannya terdampar, guys. Wah, Lido, sepertinya ini ikan lele, guys. Ikan lele albino. Lihat tuh, guys. Ikan lele karena dia berkulit. Yes lihat nih guys kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys pasti di sekitaran sini ada kolam-kolamnya waduh guys apaan nih guys Hah? sepertinya beneran di sini ada kolam-kolam nih waduh ada yang putih-putih guys waduh guys lihat nih guys ada yang nongol-nongol nih wah bikin kaget aja nih ikan ini adalah ikan Wah, betul sekali guys ikan sabu-sabu guys. Tapi sepertinya ikan sabu-sabu albino nih. Biasa juga disebut ikan tokek loh guys. Soalnya bentuknya kayak tokek. Kita masukin aja ke dalam wadah juga guys ya. Mencoba kita tangkap yang itu guys. Yang panjang-panjang putih-putih ini. Wah, guys, rupanya ada ikan patin lagi nih guys. Wah, ya, ada ikan patinnya albino nih. Udah dia lumayan jelek juga nih. Wadidaw lihat nih guys ikan patinya lumayan besar guys ya Kita masukin ke dalam wadah guys ya Lihat nih guys ikannya cantik banget ya Dan coba kita periksa lagi guys Wadidaw sepertinya sudah nggak ada ikan-ikan di dalam kolam ini guys Mending kita lanjut lagi guys ya Siapa tahu wadidaw guys apa lagi guys Wah sepertinya di sini ada sarang ikan lagi guys Wadidaw ikannya sendirian aja nih Coba kita serok-serok guys ya Ikannya sepertinya cantik banget nih Wah guys guys perhatikan guys Wah ada ikan cupang lagi nih guys Kali ini kita benar-benar dapat banyak ikan cupang Yang berwarna-warna nih guys, kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba periksa lagi guys, siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan lagi guys ya, ikan cupang atau ikan hias lainnya coba kita cari di sekitaran sini siapa tahu wah itu apaan guys, oh my god guys, apaan nih guys wah guys, guys berarti kan wah, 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 capitnya dibuka lebar tuh guys, wah guys, ada kepiting raksasa yang kita temukan nih guys waduh kakak takut banget nangkap kepiting guys, ini sepertinya kepiting yang bisa dimakan wah, wah guys, dia ganas banget guys Wah minggu kita pulang aja guys ya kita nggak usah tangkap kepitingnya soalnya kakak takut banget guys wajah kita pulang aja bawa tangkapan kita kali ini guys soalnya kita sudah dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni guys ada juga ikan sumpitnya ikan pemana bergaris banyak juga ikan cupang yang berwarna-warni guys cantik-cantik banget guys waduh jadi kakak sudah nggak sabar mau pulang bawa ikan ikannya guys kakak balik dulu guys siap ya, jangan lupa nonton terus video-video selanjutnya biar kalian gak ketinggalan keseruannya dan jangan lupa like share dan subscribe guys bye bye sampai jumpa lagi. Oh